O, laengz zingh cien hnamv nyei mienh muoz oc. Ih hmuangx ninh mbuo zoux daaih nzueic oc. Yie mbuo nyei biauv, yie mbuo nyei leiz-baaix dorngh, meih mbuo mienh muoz maaih deix gorngv mbuo heuc yie zoux Ziouv Yesu cuotv seix nyei zipv nor, ziux deix bun mbuo mangc nor, yie ziux naaiv oc. Lungh muonz zanc oc, ih muonz naaiv 22 lorqc. 12 hlaax 22, 2022 nyei hnyangx-daauh, yie mbuo hnyangx-mueiz aqv oc, mv zeiz hnyangx-daauh. Zoux Ziouv Yesu cuotv seix nyei zipv, yie mbuo leiz-baaix biauv hnyangx ninh mbuo zorng duqv nzueic haic oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo maaih deix heuc yie ziux bun mbuo mangc naaiv, mienh mv gaengh daaih oc. Naaiv yie mbuo nyei leiz-baaix dorngh nyei biauv jauv yangh naaiv bieqc naaiv. Ih hnyangx naaiv ninh mbuo zoux duqv norm wuov dongc fai zoux daaih zorng jienv naaiv, maaih norm hleix gu'nguaaic zaqc siqv nyei nzueic nyei. Daaih ninh mbuo baaux nzung fai zoux nyungc yie ziux deix gapv jienv. Naaiv gaengh ndaangc hnangv nor oc. Wuov zoux jienv naaiv nzueic nyei. Gu'nyuoz biauv naaiv hnangv nor. Gaengh maaih mienh daaih i dauh hnangv, gaengh taux ziangh hoc daaih yie mbuo sieqv norm lungh muonz zanc oc. Sieqv norm jiex deix mv bei. Zanc ninh mbuo yiem ndau hoqc nzung, hoqc zatv daan baah. Gu'nyuoz biauv hnangv nor. Mienh zingh dorng daaih oc. Yaac taux camv deix loh, lamh zoux leiz-baaix aqv. Baaux nzung mienh faaux loh. Mbuo jiu-baang mbuo dauh mbuo yiem 12 nyei mbuo bieqc daaih dingc mbuo nyei dorngc jiez gorn juangc jienv daaih ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Jiez gorn lamh taux mbuo nyei ziangh hoc buoqc zaangc aqv. Naaiv yie tov doqc deix mbuo nyei online. Ih muonz nyei online, yie tov doqc yiem da'yietv mingh oc. Da'yietv baaux nzung, da'yietv baaux nzung naaiv benx wuov, yiem wuov mborqv online nyei mienh nor, ninh mbuo mborqv yiem 50, mv baac 50 diuh nor benx wuov mienh lunx guanh baaux. Hnangv naaic nor mbuo mv baaux mienh 50 diuh aqv. Liuz mbuo tiuv jiex 53 oc. Da'yietv baaux nzung jiu-baang 53. Da'nyeic daux gaux koi leiz-baaix Zanc Zoux fin-saeng. Da'faam baaux nzung Ndem Yien Laangc mienh lunx guanh. Da'feix doqc Ging-Sou Lugaa da'nyeic zaang da'yietv mingh 20 yiemc, Ziouc Wuonh Suon. Da'hmz baaux nzung 46 nzung ndaauv jiu-baang. Da'luoqc baaux nzung fu'jueiv. Da'cietv naaiv se benx wuov doqc Ging-Sou mv baac naaiv se mborqv daaih, mborqv dorngx mv maaih nor. Hnangv naaic nor da'cietv naaiv se benx wuov Haac Nzang mienh muoz maaih baaux nzung guanh nor yiem da'cietv naaiv oc. Da'betv baaux nzung zuangx Giduc mienh orn-lorqc haic, zong baan guanh baaux. Da'juov zunh doz Zanc Zoux fin-saeng. Da'10 daux gaux ei Ging-Sou Bienh Fuqv Wangc. 11 baaux nzung benx mbenc jeiv nyei, mbuo jiu-baang dauh maaih mbenc jeiv nyei nor benx yiem mv kang oc. 12 baaux nzung 47 nzung ndaauv jiu-baang guanh, jiu-baang baaux oc. 13 daux gaux guon leiz-baaix Yaangh Cun Jiem. 14 laengz tin-dorngh diex dorh leiz-baaix nyei mienh. 15 daux gaux gorngv waac laengz Zanc Zoux fin-saeng. Zorqv yie fin-saeng yaac zorqv yie mbuo gong-mienh. Yesu, yie se kaux ninh nyei en, yie se kaux ninh nyei en, yie se kaux ninh nyei en. Lungh ndiev maanc mienh haih duqv baengh orn, baengh orn nyei hungh yiem naaiv, mbuo dauh dauh mienh. yie haih duqv Njoux Ziouv. Ih zanc Yesu cuotv seix, mbuo dauh dauh mienh hiuv Ziouv Yesu. Yie se duqv ninh dongh yiem, yie se duqv ninh dongh yiem, yie liuz, yie liuz duqv ninh dongh yiem. Mbuo lomh nzoih souv jiez sin mbuo gorx yiem da'faam yiemc jiex oc. Lungh ndiev maaih mienh haih duqv njoux heuc, Tin-Hungh haih jauv zuiz-mienh, ih zanc fin-mienh kungx ninh taux naaiv, lomh nzoih baaux nzung ceng Ziouv, lomh nzoih baaux nzung ceng Ziouv, lomh nzoih, lomh nzoih baaux nzung ceng Ziouv. Lungh ndiev maaih mienh haih duqv njoux Ziouv, ih zanc Yesu cuotv seix, mbuo dauh dauh mienh hiuv Ziouv Yesu. Yie liuz duqv ninh dongh yiem, yie liuz duqv ninh dongh yiem, yie liuz, yie liuz duqv ninh dongh yiem. Ging longx haic, naaiv yiemc Ging-Sou yaac ging longx. Để chúng ta tối hôm nay có buổi lễ mừng Chúa Giáng sinh. Chủ đề năm nay, Phương Trường Phổ Liên Hội đã cho trước từ đầu năm 2022, đó là Chúa đến trong thế gian. Kinh Thánh được chép ở trong Nhất Ti-mô-thê chương 1 câu 15a. Đức Chúa Giêsu Christ đã đến trong thế gian để cứu vớt kẻ có tội. Ấy là lời chắc chắn đáng đem lòng tin trọn vẹn mà thật nhận lấy. Mbuo nyei wuov gorngv waac wuov, jiex gorngv maaih deix orn maaih maaih. Yesu Giduc njiec baamh gen weic njoux zuiz-mienh naaiv joux waac za'gengh zien haic, puix duqv maanc mienh sienx. Hnangv naaiv oc, mbuo juangc jienv haiz taux naaiv douc Ging-Sou, mbuo haiz taux jang wuov ong-gauv yaac duqv doqc wuov Lugaa Sou da'nyeic zaang yiem da'yietv yiemc, da'nyeic zaang da'yietv yiemc mingh taux 20 yiemc. Hnangv naaic ih muonz mbuo oix juangc jienv hoqc taux wuov buo ginc nyei dorngx, mv baac yie wuov maaih ginc nor yie mv aan aqv. Liuz, wuov mangc gaax njang hnoi dauh fin-saeng, wuov ninh taux ninh aengx wuov douc mingh yietc nzunc nor, aengx bun ninh wuov aengx douc mingh oc. Se gorngv ninh lorz ganh dorngx nor, mbuo yaac fih hnangv nyei, wuov yietc zungv aengx juangc jienv zipv muangx. Se gorngv ninh aengx douc yiem ih muonz nyei nor, mbuo yaac fih hnangv nyei juangc jienv zipv muangx. Benx taux zunh doz qorng yiem dongh hnyouv gorn, yaac wuov duqv wuov bun daaih. Mv baac nzaaux caux mueiz an naaic yiem mouz laanh mienh haih an. Maaih deix an duqv nzaaih. Leiz-baaix muonz nzaanx loh. Mienh nduqc nduqc nzuonx loh. Setv mueiz oc, jang yie mbuo ziux mv duqv ziux gapv bun mbuo mangc. Ih muonz, lungh muonz, ih muonz njang hnoi yie mbuo aengx zoux leiz-baaix nyei oc. Ih muonz nor ziangx aqv. Zoux baac leiz-baaix aqv. Hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh ziux deix bun mbuo mienh muoz mangc. Mienh lueiz-lueiz nduqc nyei nzuonx. Hnangv naaiv oc, laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mouz dauh yiem ih hnyangx nyei Yesu cuotv seix nyei zipv. Bye bye mienh muoz.